Kada tinan ema kristaun iha mundu tomak, inklui Timor-Leste, selebra Natál, signifika Natál ba ita ema nia moris hodi hanoin hikas mistériu enkarnasaun Maromak nakfilak an ba ema no moris hamutuk ho ita ema iha mundu mak Jesus Kristu. Nia moris iha bibi-luhan iha rai Belém ne'e, rai ida ki'ik no mukit Jesus Kristu moris iha ne'ebá. Moris iha fatin ne'ebé simples tebes. Iha bibi-luhan, na'in-feto no São José mós ema kiak. Bibi-atan sira ne'ebé rona notísia kona-ba Jesus nia moris, sira hakfodak i sira mós mesak ema simples. Jesus terus husi fatin simples ne'e mak mosu naroman boot ba mundu tomak, naroman ne'ebé fó moris rohan-laek ba ema hotu. Nia mak dalan, lia-loos no moris rohan-laek ba ema rai-klaran. Oras ne'e ema hotu hela ambiente festa Natál. Governu harii prezépiu iha sidade laran, eletrisidade ho kór oioin hafurak kada prezépiu, sidade laran sai furak iha tempu kalan. Kestaun hirak-ne'e halo ita-nia meiu ambiente sai modernu. Selebra loron boot Natál fó hanoin mai ita katak Jesus Kristu moris mai iha mundu hodi ksolok dame, pás no esperansa ba ema hotu, i partikularmente iha ita ida-idak nia fuan. Tuir istória orijen, sarani katólika iha mundu rai-klaran halo prezépiu tanba hodi hanoin Jesus Kristu nia moris iha balada sira-nia fatin iha rai Belém. Ne'ebé simboliza iha buat rua. Primeiru, mak halo ema hotu hodi hanoin kosok-oan Jesus nia moris no liurai na'in-tolu nia vizita. Iha prezépiu, iha personál importante sira mak hanesan Jesus Kristu, Na'in-Feto, São José, Magu, bibi-atan, anju sira no iluminasaun. Agora, ita ko'alia kona-ba kestaun prezépiu. Sentidu saida husi prezépiu? Prezépiu ne'e, iha portugés karik dehan, é uma montagem com peças que faz a sua referência ao momento do nascimento de Jesus Cristo. Agora, iha ne'ebá, Jesus mak sai hanesan imajen ida iha manjedoura. Liafuan manjedoura ne'e ita haree, halo ho buat Jesus toba fatin ne'e, buat fatin ki'ikoan ida, halo ho doot maran, Jesus mak sai sentru. Iha ne'ebá atu dehan saida prezépiu, atu dehan saida prezépiu, atu dehan, refere ba lokál, lokál ne'ebé maka eziste, i depois figuras ka personajen bíbliku sira. I atu hatudu mai ita momentu importante, eventu ne'ebé importante tebes iha kristaun sira-nia moris. Ne'e duni, prezépiu halo ne'e tanba hodi hanoin Jesus Kristu moris iha balada ninia fatin. Agora, tuir ninia orijen, ninia istória, ita haree fontes istóricas, i fonte liturjia nian, fontes istórikas sira seluk. Sé maka hanoin atu monta uluk be prezépiu ne'e. Jesus moris mai, ema ida seidauk hanoin atu halo. Iha tinan barak nia laran. A partir de século 13, ita bele hatete dehan 1223, frade fransiskanu naran São Francisco de Assis. São Francisco de Assis, nia maka hanoin atu monta uluk prezépiu. Agora nia monta oinsá? Bolu, iha portugés bolu arzil, ne'e dehan mai husi rai-mean ka, ou ema bolu halo be baku sana rai ida be, ema hodi baku sana ne'e. I hahú iha ne'ebé, hahú iha floresta ida, iha rai Grécia, atuál iha Itália, iha Lácio, iha rejiaun naran Lácio. Iha ne'ebá maka São Francisco de Assis hanoin halo hela prezépiu. Iha Bíblia la ko'alia dehan prezépiu ne'e Jesus moris de'it iha karau-luhan, maibé la tau buat ruma iha laran. Entaun, São Francisco, i depois iha século 13, iha 1223, nia hanoin, iha nia ulun nia hanoin katak, Wainhira ko'alia kona-ba prezépiu, Jesus moris iha prezépiu ne'e, signifika tenke iha karau, kuda, bibi sira tenke iha. Entaun nia komesa ho monta buat ne'e. Nia foti matéria husi saida? Ita kontinua nafatin ho matéria sira-ne'e. Halo ho, iha dehan halo ho rai-mean ka, ou rai baku-sanan ne'e. Para bele halo imajen sira hanesan figura sira importante. Ita haree Menino Jesus, Na'in Feto, São José. Bele halo mós ho metál, matéria ne'ebé mak uza hodi halo be prezépiu. Bele halo ho metál, ou bele halo mós ho ai. Hai, ha'u Alda, hakarak atu hato'o ha'u-nia ksolok loron Natál 2019 no tinan foun 2020 ba ita hotu, no mós ba ha'u-nia belun sira hotu, belun joven sira, ba ha'u-nia inan-aman sira hotu, no ba maluk sira hotu, liuliu iha Timor laran tomak no namkari iha mundu tomak. Atu espera katak iha tinan ida-ne'e ita hotu bele muda ita-nia hanoin, bele sai joven ida ne'ebé mak di'ak ba komunidade ne'ebé mak di'ak ba ema hotu-hotu, no liuliu ba ita-nia nasaun Timor-Leste, bele sai di'ak liután, nakonu ho dame no domin, unidade nia laran, no mós ba la haluha hato'o ha'u-nia ksolok loron Natál no tinan foun ba ha'u-nia belun artista sira hotu, no mós ba GMN TV, espera ita hotu-hotu bele susesu liután. Hakuak boot ba imi hotu. Thank you. Olá, ha'u Marvi, hakarak hato'o ha'u-nia ksolok Natál no tinan foun ba ita hotu. Espera tinan foun ida-ne'e bele hodi dame no pás ba ita hotu, liuliu ba kolega sira hotu nia família. Só dala ida tan, Merry Christmas and Happy New Year. Ami família boot Jarvison hakarak hato'o Boas festas do Santo Natal e feliz do Ano Novo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ami husi Zuzu and Friends hakarak hato'o ksolok loron Natál no tinan foun mai ita hotu. Fiar katak liuhusi Kasakon Jesus Kristu nia prezensa ida-ne'e no tinan foun ida-ne'e bele lori grasa, domin, pás mai ita hotu, liuliu ba ita juventude Timor laran tomak. Dala ida tan, ksolok loron Natál no tinan foun ba ita hotu. Hai, ha'u Jelly Barreto, hakarak hato'o boas festas do Santo Natal e feliz Ano Novo. Espera katak Kasakon nia prezensa bele lori dame no domin mai ita hotu. Hai, ami husi Ozora. Ami hakarak hato'o ami-nia boas festas do Santo Natal e feliz do Ano Novo ba kolega i família sira hotu. Espera katak Natál no tinan foun ne'e lori susesu no kmanek-wa'in ba ita hotu. Abraços. Abraços. Hei, ami husi Gardus. Ami hakarak hato'o ami-nia rihun ksolok Natál no rahun di'ak tinan foun ba família, raan-maluk, maun-alin no timoroan tomak iha tasi balun. Fiar katak iha tinan ida-ne'e ita bele hakmatek iha dame no hadook an husi problema sira hotu. Di'ak, hamutuk fali ami, banda The Colors, hakarak hato'o ami-nia boas festas Santo Natal no mós tinan foun ba maluk timoroan tomak ne'ebé mak iha Timor no mós iha nasaun seluk. Fiar katak ho Natál no tinan foun ida-ne'e bele fó nafatin pás, dame ba ita hotu no mós ba família ida-idak. Dala ida tan i obrigadu. Hei, ami husi XOD hakarak hato'o ami-nia boas festas Santo Natal e feliz do Ano Novo ba maluk timoroan hotu Espera katak tinan ida-ne'e bele lori dame no ksolok ba ita hotu. XOD Group. Maibé iha Timor-Leste, liuliu iha sidade Dili, prezépiu ne'ebé halo balun la tuir regra no besik iha estrada ibun. Ida-ne'e mak sai preokupasaun ita hotu tanba bele hamosu fali engarrafamentu iha estrada públiku sira. Tuir loloos prezépiu sira halo iha fatin ne'ebé dignu, hanesan iha uma, gruta, kapela no igreja, inklui mós repartisaun governu no estadu nian. Tuir normas ne'ebé hasai husi Igreja Katólika, tanba hodi respeitu tempus fortes ne'ebé mak ita sarani sira hein ho esperansa, fiar no peniténsia. Natál ba sarani sira Timor-Leste sai ona hanesan serimónia sagradu ba relijiaun katólika, ne'e duni ho Natál ba tinan ne'e presiza selebra ho atividade kriativu, hodi festeja loron ksolok ne'e, hodi soe hahalok aat sira-ne'e, hodi simu ita Na'i Jesus Kristu. Iha parte seluk, hodi selebra festa Natál 2019 no tinan foun 2020, PNTL servisu hamutuk ho parte igreja hodi kria regras kona-ba prezépiu sira ne'ebé halo iha bairrus, sukus no aldeias. No bandu komunidade jovens no labarik sira hodi uza fogetes no paixaun liuliu iha misa laran, no husu ba autoridade lokál sira bele apoiu no bele mós orienta ba komunidade ou populasaun sira iha sukus ka aldeias sira hela ba. Ha'u hatete katak preparasaun Natál no tinan foun, liuliu ba Natál, ita kompara Natál no primeiru, i Natál ne'e serimónia ida mai, ita bele katak muito sagradu ba relijiaun katólika, no relijiaun sira-sira. Tanba ne'e maka Natál loron ida ke ksolok, i loron ida ke ita tenke hala'o, ita soe hahalok aat sira, no hodi simu Na'i Jesus. Tanba ne'e maka maluk sira ne'ebé ohin ha'u temi ne'e, ita tenke hamutuk, servisu hamutuk, prepara atu simu Natál, ho atividade kriativu, prepara prezépiu sira iha bairru, iha suku, iha aldeia, mas ho regras. Tanba ne'e maka regras ne'ebé maka husi parte PNTL hamutuk ho parte dioseze, parókia sira komunika ba malu ona katak bele halo prezépiu, mas prezépiu labele okupa estrada, okupa estrada públiku. Kualkér estrada proibidu para atu prezépiu okupa. I halo prezépiu mínimu 5 metros de estrada. Para depois estrada ne'e bele fasilita movimentu tránzitu, seguransa rodoviária, i mobilizasaun ema bá-mai, bá-mai para bele buka nia moris, tanba ne'e maka ami husu ida-ne'e. importante ida ne'ebé mak ita tenke fahe domin. Natál mak momentu furak atu ita hotu hetan grasa. Tempu to'o ona atu ita haksolok hamutuk. Tanba kosok-oan Jesus moris hela. Ita bele respeita malu liután. No halo belun di'ak ho ema hotu. Keta rai odi ba malu. No hakuak ema hotu. Natál lori domin, dame, ksolok no esperansa ba ita hotu. Ksolok loron Natál no tinan foun. Natál tempu ne'ebé bele perdua malu. Iha tinan foun mai ita-nia moris espirituál nian sai di'ak liután. No buras ba beibeik. Iha Natál no tinan foun ida-ne'e keta haluha reza nafatin. Atu nune'e bele hakbesik an nafatin ba iha Na'i Maromak. Agradese nafatin ba tinan tuan no fó esperansa di'ak ba tinan foun. Hein katak ho roman Natál nian, hela nafatin iha ita fuan hodi leno ema hotu iha dame Kristu nian. Boas festas do Santo Natal no tinan foun. Mai ita haklaken dame, sai naroman ba ema hotu, liuliu iha sosiedade, iha ambiente servisu, iha família, no mós ba rai doben ida-ne'e. Simu tinan foun ho espíritu no vontade ne'ebé aas, hodi hetan pás iha ita leet. Moris nakonu ho dezafius, maibé ho fiar no esperansa, fiar katak la iha buat ida ne'ebé mak imposivel. Hein katak iha Natál kmanek ida-ne'e oferese mai ita grasa no domin. Prezente furak liu mai ita hanesan ema sarani maka Natál. Natál halo ita dame malu. Natál mak tempu ksolok ida ne'ebé ita bele fahe ho ita-nia família, ita-nia belun no ema hotu ne'ebé ita hadomi. Hamutuk ita fahe ksolok ba malu ho prezensa kosok-oan Jesus iha ita-nia leet. Perdua malu, hadomi malu, hodi simu Natál ho tinan foun ida-ne'e. Ho vontade boot no espíritu maka'as atu serví hahú husi ita-nia família, instituisaun, sosiedade no rai doben ida-ne'e. Ho ida-ne'e, ha'u lori Grupu Média Nasionál nia naran hato'o ksolok Natál tinan 2019, no kmanek tinan foun 2020, ba ita hotu no espesiál ba telespetadores GMN. PNTL mós apela ona ba komunidade, liuliu ba juventude sira atu labele konsume alkohol iha prezépiu, no uza fali prezépiu hodi sai hanesan fatin ba dansa. Objetivu husi avizu ne'e hodi asegura ba ema hotu no lori panorama ida ne'ebé kontribui, ne'ebé sai ona hanesan identidade ba ema sarani katólika. I enkontru sira ne'ebé ami halo autoridade lokál sira, mas ami orienta para autoridade lokál sira bele apoiu polísia, para depois orienta ita-nia sarani sira halo prezépiu, tenke kumpre rekizitu sira ne'ebé ami temi. I la'ós de'it iha estrada, la'ós de'it estrada ne'ebé bandu, maibé dentro de prezépiu proibidu para konsume alkohol iha prezépiu. Prezépiu la'ós fatin atu halo fali dansa, atu halo fali, hanesan fali bar, konsume alkohol, depois hamosu distúrbiu públiku ne'e proibidu halo ba. Tanba ne'e maka parte PNTL ami avisa ne'e, liuliu maluk sira, alin sira, joven sira, no mós kolega sira bele kumprimenta ne'e, para ita bele halo kapitál ida, kapitál ida seguru ba ema hotu-hotu, kapitál ida ke ita bele halo, posibilidade ita tenke halo mós hanesan segundu kapitál, hanesan Belém nian, Jesus nia moris fatin. ita bele halo katak sidade Dili ne'e bele sai sidade Belém, i tanba ita simu Na'i Jesus nia moris. Ligadu ho festa Natál nian, joven sira hato'o sira-nia festeja dame Natál ba povu Timor-Leste atu kria nafatin unidade iha rai-klaran hodi kontinua dezenvolve nasaun nia futuru. Inklui hato'o mós sira-nia dezeju Natál 2019 no tinan foun 2020 bele sai hanesan tinan amizade. Hai, ha'u-nia naran Abolo Menezes. Ha'u-nia esperansa iha Natál tinan ida-ne'e, hanesan juventude, ha'u hakarak joven hotu hadomi malu i amizade nafatin, no dezeju ba iha tinan foun tuirmai, Timor nafatin ba oin, nia dezenvolvimentu Timor sei ba oin nafatin. I ba GMN TV, avansa nafatin no lori Timor ba oin nafatin. Ha'u naran Elma Gonçalves. No mós ha'u naran Mize Gonçalves. Espera ba iha Natál 2019 nian bele fó pás no dame mai iha ami-nia nasaun, ba sosiedade, no mós ba ami-nia família, no mós ba ema hotu. Boas festas do Santo Natal 2019 e do Ano Novo 2020. Ha'u-nia naran kompletu Paulino Monteiro da Silva. Ha'u husi Joven JHF, Ailok Laran. Hanesan ami ema ne'ebé, ou no joven ne'ebé inklui an iha kreatividade. Hakarak mós katak hatudu ami-nia kreatividade iha Natál ida-ne'e, iha esperansa ba tinan foun mai, katak nasaun ou estadu mós tenke ser tau matan ba iha juventude sira, bele hamosu buat ne'ebé ke ami mehi hela katak iha amizade, iha trankuilidade ba ami joven, para ami bele hateke mós ba ami-nia futuru, hateke mós ba buat ne'ebé ami kria, ami halo, para joven sira seluk mós bele envolve an liu maka'as liután iha buat ne'ebé ami hatudu ona, i ba futuru rai ida-ne'e nian katak labele tan husik tempu ba ema estranjeiru sira ba atu kria buat ruma kona-ba turizmu ou saida, maibé kria rasik buat sira-ne'e dalan ba ami, ami kreatividade, ami mak ne'e. Iha tan maluk seluk ke barak tebetebes, estadu nunka hanoin hateke hetan katak sei bolu nafatin ema iha liur. Importante ba ami mak ida-ne'e. Hakarak estadu kria fatin ruma atu konserta hamutuk joven kreatividade sira hamutuk iha fatin ida ne'ebé estadu mak kria rasik para bele haree ba área, liuliu área turizmu. Tanba ita-nia fatin iha Timor ne'e fatin barak tebetebes mak timoroan rasik seidauk hatene. Ida-ne'e mak ami joven kreatividade hakarak atu hato'o ba governu ou estadu ida-ne'e. Esperansa ami-nian ba tinan foun ho Natál ida-ne'e. Hanesan juventude, ami iha nafatin esperansa ba estadu, katak estadu sei la husik. Estadu sei tau matan, maibé iha problema barak mak estadu tenke ser haree. Maibé ami mehi katak ida-ne'e tenke ser realiza. Ami hein. Liuliu nu'udar juventude timoroan. Christmas tree, how richly God has decked thee. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. Oh, Christmas tree,